felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps bintinuebe di ougùstùs binti bintikuater i pa mi, Misulen Eugenia Gumbs, un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, prioridat stipulá i proponé den kambio di presupuesto. E titularnan den region nos tin ku sekretario di Estado pa Relashonnan den Reino i Digitalisashon ta opiná tokante islanan ABC. Gerard lo baha pa Larmonie Cecilia drenta Parlamento. Gobièrnu di Aruba a firma prosupuesto binti bintisinku. Minister Gumbs ta pidi CBCS pa koregí bòrchi kontroversial na e rotondo di Salt Pickers. Agentenan di forsanan di seguridat a invadí kas di lider polítiko Biegio Pilieri. E titular deportivo, sorteo di Champions League a keda realisá. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Nos ta ban a opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Bo ta e kumpra aparato nobo? Tene kuenta ku si bo skohe aparato ku ta spar koriente, bo ta paga kasi mitar di sèn na koriente. Esaki kompará ku aparato ku ta gasta hopi koriente. Si bo usa aparato na un forma sabí, bo ta spar koriente. Usa por ehèmpel bo wasmashin ora bo a yen'é ful ku paña. Òf usa awa friu i no awa kayente den bo wasmashin. Usa ménos koriente, bo ta spar sèn. No laga koriente dal bo duru. Esaki ta un mensahe di Direktorado Komunidat i Kuido. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe di Boneiru. Den reunion di Komishon Fiho, TNH, diputado Clark Abraham a trese dilanti ku Direktorado di Toezicht en Handhaving tin algun linia di prioridat ku ta stipulá i proponé den kambio di presupuesto. Señor Presidente, nos ta tratando kambio di presupuesto 2024. Pa e Direktorado di Toezicht en Handhaving tin algun linia di prioridat ku nos ta stipulá i proponé den e kambio di presupuesto aki. Anto mi kier dis den un sumario indiká kiko nan ta pa den forma ei nos por dialogá ku otro riba nan. Un di e puntonan ta, señor presidente, ku ta mira den e kambio di presupuesto un proposishon pa nos buta versterking di nos direksisnan i mi ta mira ku den e bewoording tin pará tres direksi, BNO, RNO ku Samenleving en Zorg, pero e ta tur kuater direksi, e parti di versterking van de direksi ta. Kiko esaki ta nifiká? E intenshon ta ku e propósito aki nos tur ta mira e retonan ku nos tin den nos komunidat. Nos ta mira tambe kuantu bia a raportá over di e falta di uitvoeringskracht ku nos tin komo organisashon di gobièrnu. Nos ta mira e falta di bestuurskracht ku ta ku ta eksperensiá eifonan. Pero, señor presidente, si bo buta un barku anto e barku no tin kapitan òf e barku no tin stuurman, ta difísil pa bo por nabegá e barku. Nos ta mira ku tur e direksinan awor aki e bemensing ta wòrdu reglá pa tur e direksinan tin nan direkteurnan etsetera, pero si bo buta direkteur so anto e tin man drechi man robes pa yud'é sostené ku e tareanan ke tin, e no por yega na e trabou ke tin. E trabou ta hopi, ta hopi kos tin pa hasi i pa e motibu ei tambe nos ta kere ku nos mester invertí den e. Struktura pa e management team di e direksi tin e kapasidat pa nan por hasi tur e trabounan i tur e retonan i tur e ambishonnan ku nos tin, señor presidente. Banda di esei tambe, señor presidente, den e kambio di presupuesto bo ta mira un proposishon pone pa nos pone sènnan disponibel pa nos versterk toezicht en handhaving. Den e sala aki, den e komishon aki nos a papia den pasado over di e situashon na direksi toezicht en handhaving ku n'e momentu aki of n'e momentu ei no ta tin handhaversnan beëdigd pa komo bafpòl pa por hasi nan trabou i alabes tambe e kantidat di personalnan ku tin pa e tur e retonan i ambishonnan ku nos tin no ta sufisiente. Pa e motibu ei nos tin ku invertí, señor presidente. Nos mester invertí den e direktorado i pa e motibu ei nos a primintí esaki tambe den e komishon aki den nos a trat'el kon nos ta bai sòru pa e direktorado di toezicht en handhaving por hasi su trabou di toezicht i handhaving di un manera adekuá i bo por mira den e kambio di presupuesto ta proponé 250 mil struktural pa esaki. Nos a anunsiá den reunion di komishon tambe ku e ambishon ta pa nos atkerí ocho handhaver. Nobo, den e promé fase aki, e montante ei ta netamente reservá pa nos por kumpli ku e ambishon aki i e promesa na e komishon pa por hasi esaki. I durante e reunion, diputado Clark Abraham a diskutí e importansia pa Direktorado di Toezicht en Handhaving ta independiente, enfatisando ku direktorado mester ehersé su funshon pa kontrolá i mantené lei sin interferensia polítiko. Pero pa bo por yega einan, bo tin un par di proseso ku bo tin ku hasi. Anto un di e prosesonan primordial, e fase promé ku bo yega einan, ta bo mester verbijzonder, ke men spesifiká. Kiko esei ta nifiká? Ku e departamento mester haña e oportunidat pa dentro di e aparato mes kuminsá traha riba su propio peso. Ke men ku su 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 presupuesto ke tin pa manehá kuné ta e gastunan ku e entradanan ta kuadra ku otro. Si no bo ta manda un organisashon. Bai yega na un un termino ken por bira duradero. Pero no ta solamente pa havenbedrijf, henter e directorado di Toezicht en Handhaving intencion ta, of en todo caso partinan grandi, un ehempel simpel, bo tin directorado di Toezicht en Handhaving pero den dje ta haña, bo ta haña tambe veterinaire dienst, den dje bo ta haña havenbedrijf, e parti en todo caso di veiligheid. Pero havenbedrijf tin mas kos tambe. Bo tin tambe e parti logístiko ruimtelijk ku ta landmaatregelen ku ta kai bou di kolega Cecilia. Bo tin e parti ekonómiko ku ta kai bou di EZ. Pero despues di tempu bo mester yega ku e parti ehekutivo di e havenbedrijf ta wòrdu pone huntu, anto den forma e por operá komo un operashon di haf pa nan por hasi e trabou tambe. E proseso ei t'ei, esei sí, nos a mira plannan kaba tambe presentá dor di e departamento kaba ku nan tin. Nos tin ku repasá nan pa den forma ei ku BC por bisa oke nos ta stipulá e eindstation anto traha un plan van aanpak kon lo bai yega einanan. Asina nos yega den e fase ei nos por komport'é esaki ku raad tambe. Mind you, den un forma ora bo yega na verbijzonder, ora bo yega na verzelfstandige di un un departamento, tin un proceso cu bo mester cana pa evita cu e ta bira un fracaso. Bo no por yega hasiele asina asina. E intencion ta no solamente pa Havenbedrijf, pero henter e Directorado di Toezichthandhaving. Laga nos bisa asina aki, no como un entidad, pasobra Havenbedrijf ta algo los, e parti veterinario ta algo los den esey, pero e parti di houdtoezicht, e intencion ta pa esey tambe bay un proceso di verzelfstandiging. Dicon e no por ta cu e ta keda na decision, la mi yam'e politico, Politiek bestuurlijk, den den forma di deputadonan ku ta handhaaf aki si anto aya no. Direktorado mester por kontrolá i mantené lei. Punto. Irespekto ken ta den BC o lagi ta den BC. Si ta gezaghebber mes ta hasi un infrakshon nan mester mantené gezaghebber tambe. I den reunion di Komishon Fiho, SNZ, diputado Nina den Heyer a splika e diferente fasenan di trabou ku ta tuma lugá den proyekto pa transladá Biblioteka Públiko di Boneiru. Diputado a menshoná ku biblioteka ta kumpliendo ku áreanan ku ta stipulá den lei. Pa loke ta trata e biblioteka, manera ta konosí, nos ta bezig awor aki pa e sali for di kaminda ke ta aktualmente na Kaya Korona i pa e bai pa un periodo temporal, pero di algun aña, den e edifisio patras di Peña. Ay, yo mi sa si mi mag nombra lugá, pero en ieder geval e edifisio banda di Pelikanschool. Sí. Dus e ora ei lokual ku nos ta hasi, e fase kaminda nan ta awor aki ta e parti di paden. Kon esaki mester ta, lokual ku a bisa tambe ta ku tur lokual ku kumpra pa pone paden mester ta kosnan tambe ku por usa na e lugá despues. Ke men pa e no ta senti rafu, na mi bisa asina. Pues esei a hasi huntu ku un architekto lokal tambe e diseño paden i tambe esun ku ta yuda for di Koninklijke Bibliotheek di Hulanda tambe di mes kon un biblioteka ku kumpli ku lei mester ta ziet eruit tambe ta involukrá i nos ta spera ku pa fin di aña esaki lo ta kla. Pero in the meantime bo tin e parti di edifisio pero bo tin tambe e parti di tareanan ku e biblioteka tin. Mi ta kier bosan tambe por tuma nota ku, por ehèmpel, riba Facebook, biblioteka ta hopi mas presente, hopi mas aktivo, ta dunando informashon, ta organisando, por ehèmpel awor aki spoken word ta wòrdu organisá, tin kursonan ta wòrdu duná na biblioteka. Dus tiki tiki e parti tambe ku nan tin ku kumpli ku e otro áreanan di lei tambe ta tumando lugá. Ke men no ta solamente e edifisio, pero ta tambe E parti di locual cu bo ta brinda den e biblioteca. Ora nos tabata na Hulanda, mi, nos a concejal Chirino cu diputado Cecilia cu mi, nos por a bay un biblioteca na, na Tilburg y esey eigenlijk a fungi un tiki como inspiracion tambe pa e hendenan cu ta bezig cu biblioteca actualmente. Dus pa na mi nabo un ehempel mas, E intencion ta pa amplia personal tambe y nan cu ta bay focus, por ehempel, nan ta bay traha cu programas, ke men programa digitalisacion of programa tal cos. Anto pa bo haya tambe mas hende bini y conoce y haya informacion di kico tin. Pasobra te ainda hopi di nos tin e pensamento cu un biblioteca ta un caminda di fia buki, cla. Pero biblioteca no ta esey mas. Cambiando di informe, nos tin cu ta bay celebra Dia di Lac Bay riba djabierne 30 di augustus di cuator pa seis or na Sorobon Beach. E evento aki ta completamente gratis pa chiki y grandi. Robert Wester di Stinapa ta amplia. E dia aki nos ta bai purba di pone Lac den su honor. Lac ta hopi importante pa nos pais, anto nos ke selebrá e dia aki tambe. Dus nos ta bai tin diferente aktividat pa yòn i hende grandi. Dus nos ta bai tin un kids corner unda tin un bounce ku nan por pinta kara. Pa e hende grandinan òf hendenan mas grandi nos tin snorkel tour òf gewoon un tour riba boto. Nos ta bai tin un bird watch observation ku Elsmarie Beukeboom. Tambe nos ta bai tin un presentashon históriko tokante di Lac Bay. Un otro kos tambe ku ta hopi leuk pa tur hende eigenlijk ta un introdukshon na windsurf, unda ku nos tin e windsurfschoolnan ta duna un introduksieles di un ora. Dus esun ku yega mas trempan por inskribí pa esei, anto pa nan por purba kiko ta windsurf. Tambe lo bai tin ku kome i ku bebe por nada, ta bai tin ku kome di Mister Cheffy, anto. Bonaire Cooking Nature Cooking School Bonaire. Anto tambe ta bai tin ku e bebenan di Fernand Martijn juice nan natural di Boneiru. Nos ke selebrá Lac, e historia i e importansia di Lac pa Boneiru, su naturalesa, su konservashon i tur lokual ku nos a hasi den e pasado pa ku Lac. Nos a haya fondo di Europa pa e proyekto Lac pa Semper. Anto nos kier informá e pueblo tambe di Boneiru tur lokual ku nos a hasi. Nos a hasi esaki den samenwerking ku otro natuurorganisatiesnan di Boneiru, unda tambe den e evento aki ta bai tin yen stand di tur e nature organisationsnan, unda nan ta splika tambe kiko nan a hasi i kiko nan ta hasiendo pa Lac bai. Dus e dia ta eigenlijk mas pa selebrá Lac i pa informá tur hende kiko Lac ta i kon importante e ta pa nos isla. I di kon a skohe lokashon Sorobon i no Lac mes? Wèl, esei ta nos promé biaha ku nos ta bai hasiel, anto nos di dor ku nos ta bai en werkzaam huntu ku tur e windscholen, e windsurfscholennan. E windsurfscholennan ta na Sorobon, dus e ta un tiki straño si nos bai e ora ei te na Lac, pero por ta otro aña òf den futuro nos ta bai na Lac e ora ei. Tur hende, please bin selebrá nos dia di Lac. E ta bai ta un dia fantástiko, yená ku hopi ánimo, ku plaser i tambe informá bo mes over di kiko ta Lac. Ban bin huntu anto selebrá e dia aki, anto gosa di koi komi, koi bebe i tur e informashonnan ku tin i aktividatnan ku tin pa henter pueblo di Boneiru. Mangrove Maniacs ta un di e invitadonan durante e selebrashon di Dia di Lac organisá pa Stinapa. Pa e okashon aki Mangrove Maniacs lo ta presente pa duna informashon tokante e importansia di palu di mangel. Sabina Engel di Mangrove Maniacs ta duna mas detaye. Asina pa invitá nos manera nos ta stakeholder, nos ta traha den mangrove ku ta parti di e área di Lac. E nos no tin tempu pa duna tur, pero nos tin un mesa, nos ta duna informashon, nos tin hopi portrèt i nos ta mustra hende kon nan por kon nos ta planta mata di mangrove. Den área di Lac nos ta traha riba restaurashon di mangrove, nos ta hasi un bon sirkulashon di awa kiko ta bon pa e mangrove i tambe nos ta kria e mata chikitunan ku nos ta planta banda di kosta i eroshon ta ègt un problema pa mangrove anto nos tin un área di restaurashon un tiki nort di Lac Pa wanta e lodo ku e pa evitá ku e lodo ta yega den lak. Nos meta ta ku pa protehá e mangrove, pa kuida nan i tambe e outreach ta un parti hopi importante pa nos. Nos ke mustra tur hende kon bunita, kon importante mangrove ta. Si tin ménos mangrove nos mester Mester sa kiko ta e importancia di mangrove. Anto e importancia ta e ta den su raínan, ta manera un criadora di pa pisca chikitu. Mangrove ta wanta lodo, mangrove ta importante pa traha contra e efectonan di cambio di clima. Tin hopi ko importante tambe den area. Kultural, paso e ta nifiká hopi pa e hende di Bonaire i den ekoturismo e ta un bon área pa kayak. Anto si nos ta pèrdè esei nos ta pèrdè tur e servisionan di e mangrove. Nos por protehá e palo di mangelnan, promé nos mester sa Kiko ta nan ta hasi e plantasje anto nos mester siña tur hende e asina tin e support pa tuma tur e medidanan pa proteha nan bon circulacion no hasi algo contra para e erosion planta mata di mangrove. Tur e reaccion ta hopi positivo, anto nos ta ke sigui bai mustra tur hende con bunita e ta y con tur hende por yuda, anto nos ta echt contento ora nos tin un evenemento cu tur tin hopi hende cu ta pasa pa wak. I riba 30 di ougùstùs tin un edishon nobo di Nieuws Café. Lo tin diskushon ku ekspertonan riba kon pa krea un komunidat saludabel pa futuro di Boneiru. E evento ta parti di programa We Are ku Fonds voor Cultuurparticipatie. Jude de Wolff di Terramar ta duna mas detaye. Básicamente e bia aki nos bay combersa cu Diona Bennett y Kjeld Kroon. Kjeld ta un filosofo y Diona ta un experto den herencia cultural. Nos bay papia con bo por forma un sociedad saludabel. Anto den e caso aki ta trata Boneiru, dus e obhetivo mas importante ta pa conhuntamente nos ta brainstorm, vocifera, papia, anto asina pa nos por yega na ideanan nobo, inovativo, Kon nos konhuntamente nos por forma un Boneiru saludabel? Bo sa, nos a spera ku hopi hende ta bai ta mas interaktivo ku nos. Dus e nieuwscafénan ta forma, nos ta trahe básikamente ku ekspertonan ku nan ta duna nan ekspertis, pero tambe nos ta duna espasio na komunidat mes pa nan por trese nan puntonan di bista dilanti. Anto esei pa nos ta hopi importante pa nos por tin mas tantu input posibel di komunidat pa asina nos tambe por sigui desaroyá proyektonan pa komunidat. We Are tabata un proyekto òf ta un proyekto di un aña ku nos a hasi den e kuadro di konmemorashon di pasado di sklabitut di aña pasá. Anto esaki ta e último proyekto ku ta kai bou di We Are. We Are tabata un eksposishon na Terramar Museum kaminda ku huntu ku komunidat tambe i un artista lokal, den e kaso aki Delno Tromp, nos a forma un eksposishon kaminda ku nos mes ta pensa i disidí kon Boneiru su historia ta wòrdu formá, kual tabata hopi interesante. Atraves di henter e aña nos tabata tin diferente aktividat, workshop, nieuwscafés, diálogonan. Anto esaki ta nos último nieuwscafé pa e proyekto di We Are. Den e kaso aki e nieuwscafé ku nos a desaroyá ku Terramar Museum, nos a desaroy'é kuater aña pasá durante Covid. Kaminda ku hopi lugá tabata será no ta tin hopi kos pa hasi, anto nos a kuminsá ku e diálogonan ku komunidat pa trese op solushonnan na kos na temanan sosio sosial pero tambe tur tipo di tema pero tambe kambio di klima por ehèmpel, temanan ku arkeologia, arte, kultura. Nos esei ta lokual ku nos ta hasi ku Nieuwscafé. Mi ta spera tur hende ta bon bini, tur hende ta por reserva cerca nos na 701 4700 of manda nos un email pa nos por pone bo riba lista. Y televidente y oyentenan ta momento pa nos bay pa un corte comercial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Andy. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. Www punto landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Back to school a la carte ku Telbo! Basic internet pa 25 dollar, advance pa 50 dollar. Adishonal bo por buta un MiFi di shen gigabyte òf un tablet di Samsung Tab 9 òf un telefon Samsung H5 i tur esaki na un prijs di back to school. E kampaña di Telbo ta bálido di 12 di ougùstùs te ku 13 di sèptèmber 2024. Bo époka di skol ta esun di mas dushi di bo bida, pues disfruta i hasi bo bèst na skol. Kòrda ku Telbo ta di bo i semper serka bo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, Esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di kuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa karton i container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started. Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Lider di proyekto Screenen di Poblashon Hulanda Karibense, Shahaira Libier, ta duna detaye riba kon Bevolkingsonderzoek Caribisch Nederland ke konsientisá komunidat tokante importansia di detekshon trempan di kanser na pechu i boka di matris. Aktualmente na Karibe nos ta hasi esun di pechu i nos ta hasi esun di barmoeder i nos ta bezig tambe ku esun di tripa, kanser na tripa, dus nos ta bezig ku e preparashonnan pa ku esei. Pero e screening di poblashon ta enserá hopi otro pida kos mas, por ehèmpel e e hielprik, lokual bo ta prik un baby tambe ta kai bo e screening di populashon, solamente nan ta kai serka otro koleganan. Bo tin tambe e bakunanan. Tambe ta kai bou di bevolkingsonderzoekennan, tambe ta kai bou RIVM, kual tambe ta kosnan ku bo ta hasi pa mehorá e salú di bo pueblo. Dus ku bo ta haña den e kaso di screening di poblashon tin hopi otro fasetanan mas i pa esei bo por subi nos website di rivm punto nl. E tin na na ingles, hulandes, tur kos, pasobra spañó, bo ta haña spañó nos ta usa mas tantu na Karibe nos ta usa spañó i nos tambe akinan tambe pa bisa hendenan ku nos tin tur kuater idioma tambe ku Pa esei no ta un motibu pa no aserká nos, pasobra nos por duna informashon tambe. Komo na Karibe ki banda nos akustumbrá den kuater idioma nos ta nos ta hasi nos komunikashon, nos ta komuniká ku e pueblo. E pregunta semper ku tur ta puntra mi si ta hasi doló, e mamografia. Anto semper mi pregunta ta, bo sa mi kontesta ta ku kada persona e ta varia. Tin persona si, tin persona ta bisa ku Mi ta tin mas e ansha, ta ta mas preocupante compara cu e test mes. Pasobra ta den un rato y ora nan saca e potret di bo pechonan, pasobra ta dos di cada pecho. E uitstrijkje tambe cu e pap test. Esey ta e boca di pato, bo ta haña informacion cu men bo tin mas tanto e tempo mas tanto cu bo ta inverti ta mas den informacion cu e papelnan cu e test mes. E test mes ta un cos di un rato y ora cu bo ta haci, dus no laga esey bay pensa van e e ta bay haci dolo, e e mi tin cu sinta warda, no. Tene kuenta ku bo sa ora bo screen bo resultadonan bo ta haña bo resultado dentro pecho ta dos siman, esun di barmoeder ta kuater siman i despues di esei ta nos ta sigui monitoreá e proseso ku resultá ku no tin nada pecho kada dos aña nos mes ta manda un karta, esun di barmoeder ta kada sinku aña nos tambe ta invitá e ora di tur esnan ku a partisipá kaba pa bolbe partisipá. Si bo ta di edat di 30 pa 60, bo no hasi bo pap test anto bo ta biba na Boneiru, dus bo ta inskribí, bo no mester ta segurá, bo por mèld aan sigur serka nos. E ta konta tambe meskos pa pecho, solamente di pecho ta di edat di 50 pa 75 aña. Mi mensahe ta eduká bo mes, informá bo mes, buska informashon, Dus no laga ku van oke awe e dia pasa mi no haña chèns, bo por pasa serka nos libremente, bo por bèl nos libremente i mi ta bisa kòrda tambe semper e screening kòrda bo ta hasié pa bo so, kòrda bo ta hasié tambe pa un ser kerí. Pasobra bo detektá algu den un fase trempan, e ta buta ku por ta mañana ku Dios kere bo no tin ku pèrdè un pecho òf bo ta pèrdè ata bo a pèrdè bo baarmoeder i por ta otro deseonan ku bo tin i bo ser, bo ta un ser komo hende muhé Pa bo no por pèrdè e kosnan aki miéntras ku bo eigenlijk bo por a detektá esakinan fei trempan i bo por a do something about it, manera ta bisa bo por hasi algu ku nele. Dus si bo sa bo ta skuchando e informashon aki, tuma kontakto ku nos, si bo sa di un familiar ku ta den e edat ei, tuma kontakto, enkurash'ele, buska informashon pa e por partisipá tambe pa e screening. Cambiando di tema nos tin cu training di Plenchi di Trabou lo cuminsa den september. Colaborador di proyecto na Plenchi di Trabou, Diseini Molina, ta comparti algun fecha di e training. Ademas ta resalta cu mester cuminsa for di inicio y haciele completo. Tur e trainingnan lo cuminsa den september, dus bo tin Tempu a wak pa bo mèld bo mes an. E promé training ku nos ta ranka sali kuné ta e training di tour guide. Esei lo kuminsá dies di sèptèmber. Lo wòrdu organisá dor di nos partner ku ta Fundashon Forma. Dia 12 di sèptèmber tambe nos tin un training pa nos leidinggevendennan ku tambe lo ta bai ta hopi interesante. Dus den sèptèmber diferente trainingnan lo kuminsá i nan lo keda kuminsá den e lunanan di sèptèmber, òktober i novèmber. Tur training bo mester ta na e inicio di e training, ke men e training si e ta cuminsa den september bo mester cuminsa na september anto bo tin cu haci e training completo. Pa e training di tour guide esey bo por inscribi bo mes te cu dia ocho di di september, pero pa e otro trainingnan bo por scribi bo mes anytime prome cu nan cuminsa. E kursonan tur bo por wak online ku ta riba nos wèpsait www.plenchiditrabou.com. Klik riba e tab Desaroyá bo mes, anto bo ta mira tur informashon i tambe e nòmber di e 31 trainingnan aki. Bo mester tin un sédula bálido, dus bo mester ta inskribí na Boneiru i tambe bo mester tin mas ku 18 aña. I mi ke invitá e pueblo di Boneiru kompleto ku ta trahando òf buskando trabou pa buska informashon over di e di e tremendo proyekto aki Desaroyá Bo Mes. E trainingnan ta kompletamente grátis. Si bo tin duda ku bo por asistí na e trainingnan ke pasa serka nos na e kantor di Plenchi di Trabou pasobra nos konsulentenan t'ei pa yuda bo i tambe wak ku bo situashon kua training ta pas mas miun. Dus. Si bo ta pensa ku por ta e no ta bai pas ku bo bini tòg, wak ku un di e 31 trainingnan ki por pas ku bo bo desaroyo personal òf ku bo desaroyo di bo trabou. Plenchi di Trabou tin un proyekto ku su meta ta pa kubri salario di studiantenan ku ta hasi un opleiding di BBL. Empresanan ku ta rekonosé pa roa por apliká pa e proyekto aki. Konsulente di Plenchi di Trabou Indira Martes ta splika mas riba e proyekto aki. BBL Loonkostensubsidie ta pa kubri salaris di studiantenan ku ta hasi un BBL opleiding. Anto e doelgroep eigenlijk ta leerbedrijvennan ku ta rekonosé pa roa. Anto nan por hasi un petishon serka nos pa haña e supsidio pa salaris. E ta trata tambe di opleidingnan den e sektornan ku tin skarsedat awor aki na Boneiru, ku ta konstrukshon, horeka, tambe groen, anto tèknik. Esaki ta opleidingnan ku studiantenan ta hasiendo na mbo? Sí, e ta un MBO-opleiding, dus ta BBL ta para pa Beroepsbegeleidende Leerweg. Anto tin nan por yega serka nos i hasi petishon pa haña e supsidio salarial aki. Eigenlijk no ta e studiante ta apliká, pero e kompania. E kompania ku ta un erkend leerbedrijf, e ta pidiele ku e por kubri gastu di e studiante. Anto e tin ku di aserká nos, sea via email, info at plenchiditrabou punto com of e por yama nos tambe na shete dje sinku 83 46. Mi ta ripiti e number ta shete dje sinku 83 46. Pa haña mas informashon nos por traha afsprak ku nan, nos por bishita e kompanianan i tambe e kompanianan ta wèlkòm serka nos tambe. Nan mester ta un erkend leerbedrijf segun roa. Anto nan tin ku tambe provide nos ku sierto dokumentonan, sierto rekesitonan. Nan tin ku yena un aanvraagformulier, nan tin ku tambe firma un site letter ku nos mes ta duna nan i nan tin ku duna nos tambe nan statutonan òf un uittreksel di Kamer van Koophandel i e pok, ku ta hopi importante, te praktijk overeenkomst, firmá dor di e kuater partidonan, e kompania, e studiante, e mbo-school i roa. E ta importante pa yuda e studiante pasobra e por traha i studia alabes. I nos ta haña trahadó ku por tapa e kuponan di trabou ku nos tin aktualmente ku nos no tin hende lokal p'e. Mi kier a invitá eigenlijk tur e sektornan ku mi a menshoná kaba ku ta agrikultura, tèknik, horeka i konstrukshon pa tuma kontakto ku nos via di telefòn shete chi sinku ocho tres 46 òf manda un mail pa nos na info at plenchiditrabou punto com. Pa mas informashon nos por traha un sita ku nan, nan por bini serka nos òf nos por bai serka nan tambe na nan ofisina. I nos ta hasi pase pa nos informenan for di Hulanda. Segun Sekretario di Estado pa Relashonnan den Reino i Digitalisashon, Zsolt Szabó, futuro di e islanan ABC ta keda kuestioná na Hulanda. E Sekretario di Estado a bisa esaki den un mensahe di video despues di su bishita na e islanan ABC. Tambe el a splika su vishon pa ku e islanan. Segun Sekretario di Estado, e preokupashonnan ta komprendibel, spesialmente ora no tin un vishon polítiko kla riba e tres pilarnan importante, esta bon gobernashon, polítika finansiero sólido i outosufisiensia ekonómiko. Sekretario di Estado Szabó a ekspresá su konfiansa ku por tuma pasonan importante durante periodo aktual di e gabinete pa mehorá independensia ekonómiko di e islanan. Durante su promé bishita komo sekretario di estado na e islanan ABC, Szabó a deskribí nan komo partinan bunita di Reino ku retonan ekonómiko signifikante. Un parti grandi di su bishita a dediká na eksplorá oportunidatnan ekonómiko por medio di kombersashon ku empresarionan, miéntras ku el a dediká e restu di tempu pa topa ku lidernan polítiko i e parti atministrativo di e islanan. Loke mester tin ta un vishon polítiko for di Hulanda riba kon Hulanda por sostené e islanan i bira mas outosufisiente ekonómikamente. Esaki por wòrdu lográ solamente ku bon gobernashon i un polítika finansiero sólido. Gobièrnu hulandes lo enfoká riba e puntonan aki durante e próksimo añanan. Sekretario di Estado ta mira oportunidatnan pa mas desaroyo den vários sektor, manera turismo i energia, menshonando spesífikamente e haf di Kòrsou. Na mes momentu e ta yama e sektor di agrikultura unu neglishá i ta mustra riba e preisnan haltu di kuminda importá komo un reto grandi pa e habitantenan. Szabó ta enfatisá ku un inovashon den agrikultura i krio di bestia por mehorá e situashon. Ademas di kambionan ekonómiko i agrikultura, e sekretario di Estado ta papia tambe tokante bon edukashon, Prome Minister Schoof ta sigui kere ku pueblo di Hulanda lo ta mihó otro aña. E kabinete a trata e presupuesto ayera i Prome Minister Schoof a duna di konosé promé ku e reunion ku e ta konvensí ku e puntonan prinsipal for di e akuerdo di PVV, VVD, NSC i BBB por wòrdu realisá. Poko despues di e presentashon di e plannan na luna di mei, Ofisina Sentral di Planifikashon a kalkulá ku e forsa di kompra di e hogarnan lo oumentá un poko. I den resiente kálkulo di ougùstùs di CPB ta menshoná e oumento di forsa di kompra ta konsideralmente haltu ku den esun anterior. Schoof a señalá ku tambe tabatin un kontratiempu for di konklushon di e akuerdo di koalishon. Un di esakinan ta e kompensashon ku Estado mester ofresé hendenan riku ku a paga demasiado belasting. Pero e promé minister a agregá ku tambe tin algun windfalls. Nos ta purbando di trese esei huntu. E gabinete mester a yega na un desishon pa djabièrnè. Segun Schoof, e gabinete ta kasi kla, ounke tambe lo tin ku konsultá ku e lidernan di partidonan di koalishon. E plannan final lo wòrdu entregá na Kámara di Representantenan riba dia di presupuesto. I nos ta hasi e pase pa nos informenan den region. For di Kòrsou nos tin ku Elvin Gerard a desokupá su asiento den Parlamento pa e lider polítiko di Partido Nashonal di Pueblo, esta PNP, Ruthmila Larmonie Cecilia. Gerard ta sigui komo empleado di frakshon di PNP. For di siman pasá PNP ta den oposishon despues ku eks sosio di koalishon Movementu Futuro Kòrsou, esta MFK, a kita su sosten for di dos parlamentario di PNP. Larmonie Cecilia por a haña plataforma mas fuerte komo lider polítiko dor di drenta parlamento. Parlamentario di PNP Elvin Gerard a ekspresá su boluntat pa hala tras si ta nesesario. Sinembargo, el a kritiká Promé Minister Gilmar Pik Pisas di MFK fuertemente, akusando e di aktua inkonfiabel durante e krísis polítiko di siman pasá. Gerard a referí na e deklarashonnan falsu di Pisas tokante negosashonnan ku otro partidonan, bisando ku a yega na un akuerdo kaba pa mantené un mayoria den parlamento. E komportashon di e promé minister ta inaseptabel, Gerard a bisa. Gerard, kende ta sita motibunan di salud pa su salida, ainda no a entregá un karta ofisial di retiru, pero ta spera ku unu lo wòrdu entregá den futuro serkano. Na momentu ku esei sosodé, e proseso pa entrada di Larmonie Cecilia den Parlamento lo kuminsá. Refineria di Kòrsou, RDK, i su supsidiario Curaçao Refinery Utilities, cru, den koperashon ku Global Oil Management Group, esta Global, ta kontentu di anunsiá inisio di e siguiente fase di e proyekto ambisioso pa reinisio produkshon di asfalt riba Kòrsou. Pa importashon di krudo i eksportashon di asfalt. E kontraktnan di reparashon pa e fasilidatnan krítiko aki a wòrdu otorgá na dos kontratista lokal ku un invershon total di shete mion florin destiná pa mehorashon di infrastruktura. E televidente i oyentenan ta momentu pa nos bai pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos lo sigui ku Den Region. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda den nos sintonia y nos ta continua cu nos informenan den region. For di Aruba nos tin cu e presupuesto binti 25 a wordo firma pa ministernan y ta na caminda pa wordo entrega na Parlamento. Segun ley e presupuesto mester wordo entrega prome of mas tarda prome di september di cada aña. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta amplia. Awe ta un dia importante y un gran dia pa loke ta trata e ciclo financiero di pais Aruba. E presupuesto binti 25 wòrdu firmá pa ministernan i ta na kaminda pa wòrdu entregá na Parlamento. Segun lei e presupuesto mester wòrdu entregá promé òf mas tardá dia un di sèptèmber di kada aña. Mirando ku un di sèptèmber ta fin di siman i mirando ku nos minister di Finansas a pone e prioridat na esaki, e ta kla awor akinan i el a wòrdu entregá na Parlamento promé ku un di sèptèmber tambe, manera ku lei ta preskribí. Pa esaki mi ke gradisí nos kolega Minister di Finansas pa pa su vishon, pa su determinashon, pasobra no tabata fásil. Nos a, ora nos a tuma e gobièrnu over na aña 2017, 2018, nos a tin hopi reto. Promé ke esei e presupuestonan tabata wòrdu entregá tres, kuater, tin bia seis luna despues ku e aña a kuminsá i i ku ya kaba bo ta gastando e plaka di pais Aruba. A tarda un rato, pero awor aki nana ya algun aña trai otro nos a entrega e presupuesto na tempo y e aña aki hasta prome cu e fecha ultimo manera ley ta prescribi. Ta un danki tambe na Departamento di Finanzas, na tur nos profesionalnan di no solamente Directie Financiën pero tambe na Departamento di Asuntonan di Legislacion, DWZ, y tur nos coordinadornan di presupuesto cu a haci esaki posibel. E importante den e presupuesto aki ta ku un biaha mas nos ta kumpli ku tur e normanan finansiero ku nos a palabrá ku Hulanda i ku nos a ankra den lei. Nos tin un surplus un biaha mas ku ta kumpli ku e mínimo di un por siento. Nos ta dentro di e gastonan di personal, e personeelslastennorm, i ku esaki nos ta bahando tambe e debe di pais Aruba. E presupuesto aki ta brinda tambe posibilidat pa mas invershon, Por ehèmpel den edifisionan, den kareteranan, den kosnan ku ta importante pa gobièrnu i un aspekto hopi importante ta digitalisashon di servisionan di gobièrnu tambe. I prinsipalmente den e presupuesto aki un biaha mas nos tin espasio pa nos invertí den poder di kompra di nos siudadanonan. Aruba ta bayendo den un rumbo hopi positivo. Nos finanzas ta na ordo, economia ta creciendo hopi, turismo ta bayendo bon, bo ta weta desempleo a baha y inflacion ta bahando. Awor aki nos ta enfocando pa e progreso aki, tur e e indicadornan aki macroeconomico cu ta asina positivo, pa nos traduci e progreso aki den bienestar pa cada ciudadano di nos pais. Y p'esey awe ta un dia importante, pasobra ta cuminsa cu un presupuesto na ora, un presupuesto bon hinca den otro, un surplus, cu ta bay yuda nos otro aña un biaha mas pa yuda cada ciudadano mehora nan forsa di compra. Durante konferensia di prensa di frakshon di mep, parlamentario Edgar Vrolijk a para ketu riba e preparashon pa aña nobo parlamentario. Pronto lo habri un aña parlamentario nobo ku lo bira aña parlamentario 2024 pa 2025. Sigur mi ta kere tabata añanan di trabou no tabata fásil pasobra komo presidente di parlamento tin biaha bo ta den e stul ku bo no ta amigo di niun di binti. Dus nos pone esei, si bo bai links nan ta rabia ku bo, bai rèks bai ku bo, hasta bo keda meimei nan ta rabia ku bo. Dus esei ta e punto di salida semper komo presidente di parlamento, bo no ta amigo di niun di binti, abo tin ku traha pa komunidat. Den e kaso akinan komo presidente di parlamento, sigur den e tres añanan aki a enfoká pa lokual ku ta mehorashon di prosesonan di parlamento ku tabata hopi defisiente. A perkurá, a traha pa e independentashon di parlamento. Den dado kaso esaki lo mi splika ainda kon leu e ta i kiko ta e struikelbloknan ku kalke president tambe lo por haya den e proseso aki. I tambe nos ta papia riba lokual ku ta renobashon di parlamento. Den lokual ku ta e prosesonan di parlamento, sigur pa lokual ku ta maneho, ora ku bo topa bo ta drenta komo president di parlamento, bibiaha bo ta asumí ku kosnan ta in place i den momento ku bo ta drenta bo ta haya shete, ocho lei atrasá, un monton di petishon ku no a ser hasí, anto era ei bo tin bisa ku algu no ta korekto. E ora bo tin ku hasi un investigashon i un di esakinan tabata ta ku Eigenlijk bo a sinta hasi un evaluashon huntu ku e trahadónan unda ku nos a bin ku un maneho mas efisiente. Una bes ku un petishon pa un, por ehèmpel, lei a drenta awe, su mañan ya e ta riba ròl. Dus ku ami tei òf ami pidié òf nò, nan tin e nan m'a duna nan e bevoegheid di plaatsa riba esei, ami tin ku zòrg pa tei, parlamentario tin ku zòrg pa esei, pa nos fiha e fechanan. Esaki a hasi ku na e momento aki kada bes ku nos drenta reses nos no tin lei atrasá òf si nos tin un lei mee den e kaso akinan mi tin un lei ku mester wòrdu tratá muy pronto ku ta esun di Kámara Toezicht esei ta ta motibu ku e minister no tabata disponibel. Pero en general na e momentonan aki nos no tin un lei pendiente tur kos ku drenta ser prosesá ke men asina efisiente nos a bin ta traha e último tres añanan. Banda esakinan nos a topa un instancia, ama bin for di meneer di school, mi ta kere ta algo cu bo ta siña di meneer di school, bo tin un un jaaroverzicht, bo tin bo huisregelsnan in place, in dado caso cu a drenta kinan tur cos ta den lachi, ami no ta traha cu papel den lachi, mi a enfoca pa traha un huishoudelijke regels nobo, esey mi a papia cu trahadonan, mi a papia hasta cu señor Espinosa di 24 ora tambe, Pasobra tin kosnan ku práktikanan ku ta abnormal i ku no por sigui. Den e kaso ei nos ta traha un huishoudelijke regels, tur hende ta atendé kuné, e nan ta publik'é, e ta e ta riba tur kaminda pa tur hende hañ'é paso i tur hende tin ñe pa nan sa kiko ta spera nan komo trahadó pero tambe komo bishitante i tur hende ku ta kiten. Pa komienso di sèptèmber lo kuminsá ku e parti mas grandi unda ta bai basha e parti patras di e edifisio abou mirando ku e ta afgekeurd pa hopi aña kaba i lo traha un edifisio nobo ku sufisiente espasio pa e trahadó i parlamentario i sigur lo konta ku un sala moderno pa tene reunion. Promé dia ku m'a drenta aki den m'a haña un petishon masha straño mes. Nos papia esei bon kla. E ta un eks parlamentario, e mester bai bèk su trabou. I hay un petishon ku e ta bira un fractie medewerker. Den e kaso ei lei ta bisa bo ku bo no por ta un fractie medewerker si bo ta traha un otro kaminda. Bo no por ta tin sirbi dos dios. Pa bo por ta un fractie medewerker bo mester por ta un natuurpersoon, bo no tin un trabou i un kaminda i bo mester por pa e por eherse mester kita fe trabou. Wanneer esei tambe mi a haya rechtspersonennan kiden, kompanianan kiden ku ta sinta kiden dis bisa ami ta fractie medewerker, mi a haya aseso na e lugar aki ku tambe ta kontra lei. Ki m'a hasi? M'a apliká lei. Ke men, m'a revisá lokual ku ta fout i apliká lokual ta lei. Ke men, niun rèksperson no por ta kiden, ke men bo no ta haña aseso pa ta kiden mas, bo no por ta traha otro kaminda, bo ta, por ehèmpel, bo ta un meneer di skol i bo ta fractiemedewerker, esei no por, eseinan tur a stòp, esei ke men, nos a pidi tambe tur hende ku a drenta kiden ku ta fractiemedewerker mester entregá nan kontrakt, Ken nan ta pa nan por haya aseso? Pasobra aki den no ta un kaminda di free for all. Pasobra si nos a haya un free for all, dis yama bisa ami ta fractiemedewerker sin nada, den un instancia ku mester tin control. Ke manera nos a eherce esei, nos a atende ku esei. Banda di esei, E fractiemedewerkernan ki den no ta sa kiko tin disponibilidat di nan. Ke men tur esei nos a traha, nos a mehorá nan ora nan drenta nan sa nan ta haya un edifisio, kon nan tin un lag'é, nan kantor mester haya sierto asesibilidatnan i e punto final ta nan ta traha pa nan stichting, nan no ta traha pa Parlamento di Aruba. So tin hopi hende ta brua tera ora ku e fractiemedewerker drenta aki den nan ta bisa no e ta di Parlamento, nan no ta di Parlamento, nan ta haya aseso na Parlamento pero nan ta traha pa un stichting ku ta di un partido polítiko. Esei ta e funshonamentu ku nan ta supsidiá nan, nan ta haye. Banda di esei, nos a sigui traha riba esakinan riba otro, nos a kumsa e ora ei despues ku nos a enkargá ku tur maneho, nos a prepará tur prosesonan, nos a drecha tambe e regeling pa lokual ku ta e a haya kaso diamante. Promé dia sintá komo presidente di parlamento mi a haya kaso diamante, mi a haya PG kinan, ta kosnan ku bo no ke pa un instansia pa hasi, nos a reglamentá tur e prosesonan. Despues di esei, banda di esei nos a fiha un vishon sigur pa renobá Parlamento. No renobá pa loko, pa prèt, pasobra ta nos kier hasié, pero bo su sinta aki den a bos ka pasa den gang me bos ta wak un edifisio ku a sak, yen di skemel, no tin espasio, desaster kompleto i atrobe nos a fiha un posishon, nos a traha ful un bunita dokumentashon, nos a entregá esaki den e proyektonan di Daisy. Lamentablemente nos a kai nèt un tiki afó, pero na e momento ora ku a haya disponibilidat di un èkstra fondo enanan, nos tabata e promé riba lista pasobra nos a kana nos kaminda konforme lei, nos a tin tur kos dokumentá i na e momento aki si tur kos ta bon, òktober awor nos ta kunsa ku un renobashon total, e pida ku no boso ta akinan lo wòrdu bashá abou, lo lanta un nobo ku un ful un sala mas moderno, un sala di prensa, tur kos ku a ser pedí nos ta den dje, unda ku trahadónan lo bin kinan, lo bin lef, lo bin tur kos ku hopi aña no tin, ku hopi a papia di dje pero no a strukturá. Ora bo no pone algu riba papel, bo no traha p'e, nunka bo no ta yega na dje. E úniko kos ku falta ta pa independisashon di Parlamento. Den e proseso aki kambionan konstitushonal nesesario na Directie Wetgeving en Juridische Zaken huntu ku e Reglement van Orde nobo i ta en espera di revishon di esaki pa asina por manda e kambionan Hulanda i atendé e Reglement van Orde. Banda esei nos ta tin un problema grandi tambe ku defisiensia pa lokual ta personal, falta di personal, dékadas da ta falta di personal, nos a keda bringa paso nan kier a duna nos personanan ku ta bin for di e e overtolligspool, ami no ta di akuerdo ku esei en absoluto. Mi por sa ku un hende fe kasho e 20 aña bin hinsé kidanan. E konosé Malamai, nos ke un grupo nobo, un grupo proaktivo i esei nos a logra tambe ku e ampliashon di petishon ku por fin por a bai afó. Na e momento nos a kuater, nos tin dos mas bezig, ke men un IT manager, tambe nos ta bezig ku e ultimo ku ta segun mi ta e komunikatsie e persona ku di komunikashon ku eindelijk falta kinan, so eindelijk ami no ta e persona ku mester sali papia, hopi bia e persona mester tei pa papia namens parlamento, dus ke men bo ta impedí tur e ruisnan ku por tin i siguramente bo por informá pueblo mas mihó tambe. E último fase ku ainda nos ta trahando riba dje ta e parti esensial, unda ku na e momento aki e lei di kambionan konstitushonal ta na DWZ. DWZ tin ku manda nos e último konsehonan pa asina bai Raad van Advies i despues bai Hulanda tambe konforme prosedura. I siguramente bo tin ma nos a traha tambe riba lokual ku ta e reglamento van orde nobo, tambe ta kla, tambe na DWZ, tambe wardando lokual ku ta e feedbacknan. I e último fase ta personal DRH, unda ku nan mester entrega nos un functieboek nobo ku mester wòrdu raktifiká i tambe eigenlijk e stappenplan pa e independisacion. Ke men all in all nos ta riba bon kaminda i siguramente pa lokual ku ta aña parlamentario por sera ku niun lei pendiente i habri tambe ku solamente ku dos a tres petishon ku tin, pero no ta kulpa di nos tampoko di e organo sino tambe disponibilidat di parlamentarionan tambe pa atendé reunionnan ku nos lo ehersé esei. Ke men esei nos ta bezig kuné. All in all e Úniko lei pendiente ta e lei e lo keda kla tambe promé ku aña parlamentario habri, ke mende ora e parlamento riba su agenda no tin leinan mas pendiente i dos petishon ku nos tin ku atendé ainda. I for di Sint Maarten nos tin ku Minister di Finansas Marinka Gumbs a pidi presidente di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten CBCS, Richard Doornbos, pa laga kambia e billboard kontroversial ku ta promové e Caribbean Guilder nobo. ku ta pone stratégikamente na e rotondo di Salt Pickers pa reflehá un mapa mas eksakto di e isla. E kontroversia a surgi despues ku CBCS a pone un bòrchi kantu di kaminda ku ta bai na e edifisio di gobièrnu na Sint Maarten ku tabatin un mapa di e isla. Sinembargo, e mapa a omití e parti franses di e isla pa eror, kousando un indignashon generalisá, partikularmente riba medianan sosial. Esaki a kousa boroto signifikante riba nos isla, spesialmente riba plataformanan di medionan sosial, Minister Gumbs a skibi den un karta formal pa Doornbos. El a enfatisá e importansia di atendé e asuntu mesora, bisando, Sea kual sea e motibu, lo apresiá si, pa motibu di rèspèt pa sensifidatnan lokal, sòru pa e bòrchi di propaganda wòrdu koregí mesora pa mustra e mapa di Sint Maarten ku eksaktitut. Gumbs a suprayá ku e isla no ta solamente un entidat geográfiko pero tambe un nashon kulturalmente i histórikamente uní. E isla ta un nashon di un pueblo ku nan destino entrelasá. Kualke intento pa separá un parti di e isla for di otro, sea intenshonal òf nò, lo topa ku resistensia. El a agregá ku si laga e eror aki keda lo kita for di e mensahe positivo di e introdukshon di e florin karibense nobo. Komo kontesta riba e krítika, CBCS a hasi ahustenan trankilamente na e elementonan digital di e kampaña di medionan di komunikashon, ounke no a hasi ningun deklarashon ofisial. E promé lote di generadornan di container di hür ta na kaminda pa Sint Maarten. Asina Promé Minister di Sint Maarten Luc Mercelina a anunsiá durante un konferensia di prensa di Konseho di Minister. Un total di 20 container di 20 pia lo ta biniendo komo parti di fase dos di e plan pa resolvé e aktual krísis di koriente ku e pais ta enfrentando. GB as such we have experienced of course the crisis that is of course still going on. Um, the task of government of St. Martin is to guarantee sustainability in energy supply for the people of St. Martin. As you know, we had the immediate uh, action plan with the containers. I promised St. Martin them on the 10th. It became the 13th that they were functional the, on the grid of St. Martin, but they are all functional. They are adding an extra 10 megawatt to the grid for country St. Martin. Now, the second phase is that we are now awaiting 20 additional megawatt to add to the grid of St. Martin, next to the 10 that we have now. And those 20 megawatt uh, uh, additional containerized generators are going to be expressed in 20, 20 feet uh, gen, uh, containerized generators, each producing average 1 megawatt. So if you have 20 of them, it's 20 times 1 is 20. So we are expecting 20, 20 feet containers to add to the grid. I have been informed by the management of GB that the first batch of the 20, it's in three batches, they're going to ship them, that the first batch shipment of containers are already, they already departed. So in total, I expect that in uh, five to six weeks from now, we will have the majority of the 20, 20 20 feet containers here on the island to add to the grid. 30, uh, thirdly, we are going to receive coming Friday the, the end result of uh, Energy Nautics about the, the, the comprehensive vision plan for renewable energy. I'm still awaiting the, the, the end report that is being done in cooperation with the NRPB. And of course, the direction of utility for St. Martin, but for the world is also renewable vision on energy supply, and we are working there, awaiting the report. It's going to always be a combination of all the possibilities that we have. I nos ta pasa pa nos informenan internashonal. I for di Venezuela nos tin ku den oranan di awe mainta, agentenan di forsanan di seguridat di régimen Nicolás Maduro a invadí e kas di lider polítiko Biagio Pilieri. Nan ta denunsiá e sekuestro i traspaso di lider di oposishon venezolano Biagio Pilieri i su yu. Pilieri a keda arestá despues di un persekushon di pelíkula na Caracas despues di a partisipá den un manifestashon konvoká pa Maria Corina Machado na un luna despues di elekshon. ku segun oposishon nan kandidato Edmundo Gonzalez a triunfá, pero ku CNE a atribuí na Nicolas Maduro sin presentá e notula. Huntu ku Biagio Pilieri, su yu hòmber Juan, su bodyguard i e persona ku tabata manehando e vehíkulo a keda detení. Nan a logra graba e persekushon den un yamada den kual nan a kompartí tambe e lokalidat ku a permití e pais haña sa ku el a wòrdu hibá direktamente na Helicoide, e sentro di tortura mas grandi di Venezuela. E detenshon tambe a sosodé un dia despues ku Diosdado Cabello a wòrdu nombrá komo minister nobo di Interior, Hustisia i Pas, es desir e hefe di tur agensia di seguridat i nan liña. Kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon, no a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios.